Sa tóir scéal nach muintir scail, 3 míad gínti agus gíamán, sráid bhailte súnacha an sam, inar chail an séú ran an díag éireann na mílte fearr I dréibh sin ní lá, in ídiag sé díag. Ní fada bhuiin is sé? No, ní le cúpla míle an déiting, yeah. Agus nach ginse agus a gile má heit na regimentí naisiúnathe airnathe? Well, tá ceartta go stáilm ceirhíle, breis agus ceirhíle trícéad fearras na regimentí san, agus níor chula tusa ná mise scoil ná sa bhaile ná éon áit, le ná sa teannachas, fiú ceistfuí, tá sé dochreite. Tá. Raimid, gile mangstocha, raimid dúis. Seo ag rélig Gileman, 3 kilometr diag nó mar sin sir Jasú Albert. De bhí tríntí tosaigh áram impurúlacht na Bretaine, leag amach an san. Agus iad a breithnú úhan san le bhíle nó mar sin fáéin an bhaile, áit raibh na Germánig a fanachtar hi siúd. Saidúirí de chuid an téú ran an diag éireann de bhí an sa, ina measc as dún luithe seanuncle fóil James Murray. An séolá bhean ó nídiag sé díag da riadar amach as na tríntí thugad fáéin an bhaile agus leisting de cúpla slát, hit James Murray. An fearbacht, ní búrachas a chorpríomh. Agus níl nach go dearna scúr me sem áfa ma chean nGall. Know that we fools, now with the foolish dead, died not for flag nor king nor emperor, but for a dream born in a herdsman's shed, and for the secret scripture of the poor.
Ní leor John Redmond mar bhíú céan fág list ailos ciún 400,000 náisiúnach in arm imperuil na Bretagne. Nuair a thargu airgid dómh ahanseachtain, éadaí gláánara agus níorásacha go dtí bhí rompa, ar nóí níorásaigh an codis módan dún go dtí bhí rompa go dtí gur thar le sé. Well, bhí si teasta go le teasta an arm, fuair siad san skilling, fuair an wathair nó an ban céile airgid, agus bhí si géanta. Ní agad bhfuil amach gus a methe a síú a methe, agus ban an dúine dTír an bhirsin, mar bhí mit faoin réaltas hall, gus i gobad an réaltas a bhí siad ag scataine le go mailo, ach gur mór an trúé gur san arm beag an dúháil. Ach bhí a bráda le duine bíhaid má gus bhí sé sa bheitthe chailú. Cuimhne héan gan arís, bhí náisiúntóiríonn sin, cuimhne na Bretagne gan arís, bhí daoine ealainn a bhí cosint na hempreachta, cuimhne bealaige fástas, dóithe bhí na saoirt a ráid gurú éagnú deantar an bhealaigh agus mar sin de, so bhí mór an cuimhne an am. Má sláig a lán, ba bhó an líon traumaganta a seola go bhaile ó bhaanta na slascirte. Huey mar hairn mar gartí é an sa há natar sé a cath Grenade bhí Grenade na láige agus háirn sé an beran an panna as an Grenade agus le lind an beran scéilú an láiseoige le pillar agus cháil seo coppla méir agus phléascin Grenade bhí sa láige agus cháil sé an lábhéis tróinir oige stompa mar de agus coppla méir láile. Níor sé an aim sa bheith gobar, a bhí na bhí sé gobar bhí láige an seo agus ní beidir cadaige bheith gobar ach bhile sé bheith gobar agus fu sé seo deanta go háitiúil agus na bheith se gobar sa fáic ná ag róir ná a gobar thoir sé an chrúca agus is ábata bar a rotha ampar ná rud bhí mar sin agus spádúsáid agus a bheith gobar. Gínar ó daidir go éine háart a baintach go leis an arm ná pension, áfik pension, ra an lá bhlácht. Agus hacu an lá eile má bhí lá leige fachan an dónaí, lá fan an dónaí agus lá seo fan an dála. Tá sé de lig ar lína marú na sé, well, be sé deas go mé cemne ag daoine arú agus go mé an aim luite. Níor thug mu chéin díidean na charmant a chinealar bídífa, agus sin an ggóil se a nám cineal a bhreanú a dhéanú ar a tréimhse sin ar fad go fad agus a bhainn se linne agus a halbhú a dhéanú ar na daoine bórta sin a chuisteach an arm na Bretagne ar chúise bhaine ar chúiseile. Is brelam go bhfuil a halbhú deanta ar na cretarí bórta sin a bhí muonn sin san néasa ar fáil na blianta ach inis go bhfuil baile agus tintean tucha dífa a ráis ríist agus muintear is deanta bhain látha, mar ba chóir a bheith deanta fadó. As dyfygan dŵ yn drensi, as